く、スクードライバー水系だよね、船があって水で海のな、海でみたいな感じだよね。なんかこうドライバー、ドライバーな感じ。ドライバー、あ、そうなんだ、難しい、スクードライバーじゃないんだね、バス英語なんだね。Hey guys, this is Kathy Gat, and today we're going to go and ask Japanese about a couple of English words that are actually made in Japan. So we're going to show them the original English word, and maybe they can figure out what the Japanese equivalent is and how they've been using it wrongly for the last couple of times. So let's see how that goes. Ikimasu. Hey, hey. Nantoka driver. 読めない。そこでいっぱいある。読めない。セクーブドライバー。なんとかリバー。あ、リバー？リバー？ドライバー。ドライバー。スクリュードライバー。スクリュードライバー。スクリュードライバー。はい、スクリュードライバー。え、お酒。え、違うの？あ、スクリュードライバー。確かにその名前のお酒あります。船こぐ人。水系だよね。船があって水で。海のな、海でみたいな感じだよね。潜水艦。運転？何か運転する？あ、え、何？タクシーの運転手？スクルードライバー。スクールドライバー？学校のドライバー？学校の運転手？違う。スクルードライバー。Yes, スクルードライバー。スクルードライバー。なんかこう、ドライバー？ドライバーな感じ。ドライバー？これ、これの意味がわかんない。なんかスクリューってなんか聞いたことあるよね。スクルーはね、ねじることですね。何かを直すとき、家の中直すときとか、うん、テレビ直すときとか使おうものです。ものの名前か。そうです。回す？で、ハンドミキサーみたいな。ハンドミキサーじゃん、それ。ハンドミキサーちょっと違いますね。最後の部分だけ見るとドライバーというやつ。あ、はい、はい、はい。あ、ドライバー。はい。あ、ドライバー、ドライバー、ドライバー。え、あ、向こうのドライバー、そのドライバーじゃないの。ピーンホーン。そっちのドライバーです。え、そうなの？そうです。普通の回すドライバー。そうそうそう、ドライバーだけです。確かに。はい、ただネジ回すだけか。普通のドライバーは実はスクルードライバーと言います。あ、そうなんだ。難しいね。バス英語なんだね。スクルードライバー、なんか全然違かった。プラスマイナスドライバーみたいな感じはあります。それとさ、お酒が同じ名前なんだね。そうです。ありがとうございました。Neat, neat, neat. Can you pass me the driver for the car? So, driver here, plus minus driver, doesn't really have the word screw with it. So apparently don't screw driver, the screwdriver. That didn't quite make sense. So, again, a different use of the word, slightly different than you would expect it to be used here in Japan. So, how about you? What do you say? Do you use the English word? Do you have a specific word in your language for that? Let us know. Looking for your messages. Bye! Thanks for the subtitle.